Шупашкарта иртекен халӑхсем хушшинчи 11-мӗш кинофестивале культура институтӗнче фильм ӳкерекенсене хатӗрлекен уйрӑмри студентсен ӗҫӗ те хутшӑнӗ. Амаҫури Владимир Корсаков режиссер ертсе пыракан ушкӑнӑн пӗрремӗш картини. Фестиваль умӗн Юрий Скворцов калавӗ тӑрӑх ӳкернӗ илемлӗ фильма пысӑк экран ҫинче кӑтартса пахаларӗҫ. Ҫичӗпин те сакӑрҫӗр сӑмахран тӑракан хайлавран 35 минут пыракан илемлӗ фильм. Пӗр шухӑшпа тӗвӗленнӗ ҫамрӑксем курс ӗҫне пурнӑҫланӑ. Фильма калӑпланисенчен кашниех ку таранччен тӗрлӗ пултарулӑх ӗҫӗнче палӑрнӑ. Хӑйсен вӑйӗпе кино ӳкерме хевте ҫитерни уйрӑмах паха. Чӑваш материалне ӳкерес тесессӗн нумай япала кирлӗ. Калӑпӑр, пирӗн фильмра 1943-мӗш, 44-мӗш ҫул пирӗн натура кирлӗ, ҫуртсем тата ытти-хытти вӗсем шел пулин те паян ӗнер кӑна пурччӗ-ха вӗсем, паян ҫуккӑ. Амаҫурине хӗлле Юрий Скворцов ҫыравҫӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Муркаш районӗнче ӳкернӗ. Фильма мӗнпурӗ те 15 ҫын калӑпланӑ. Ку ӗҫе кино ӳкерме вӗренекенсен йышӗнчи чӑвашла калаҫман студентсем те хутшӑннӑ. Пирӗн телевиденире ӗҫлекен Владимир Беляков фильма музыкӑпа илемлетме пулӑшнӑ. Тата ачасен сӑнарне калӑплакансене явӑҫтарнӑ, рольсене пиллӗкмӗш класра вӗренекен икӗ юлташа шанса панӑ. Эп естественно актер пуласшӑн. Кино ӳкернӗ хыҫҫӑн ман тата вӑйлӑрах шухӑшлам. Эп ҫӗнетесшӗн чӑннипе актер пулап. Эпӗ шкулта спектакльсенче вылякаланӑ ӗнтӗ. Ҫавӑншӑн мана режиссер ӗҫӗ, оператор ӗҫӗ питӗ тӗлӗнтерчӗ. Ну, каласа пар, мӗнле пурӑнатӑн ҫӗнӗ ачупа? Вӑл ман тема. Сценари пахалӑхӗпе режиссер ӑсталӑхӗ, актерсен вылявӗпе кӗвӗ шайлашулӑхӗ пӗтӗмпех экран ҫинче. Курма килнисем «Амаҫури» фильма тӗрлӗрен хак пачӗҫ. Ҫамрӑксен пуҫарӑвне ырлакансемпе пӗрлех ҫитменлӗхсене палӑртакансем те пулчӗҫ. Пурнӑҫран туртса кӑларнӑ пек. Вот камера лартнӑ та и пурнӑҫа выляҫҫӗ пек, ну, ӳкерсе илеҫҫӗ пек. Ҫавӑнпа мана килӗшрӗ. Вот хӑйӗн пурнӑҫа ҫывӑххипе. Пит аплах, пит пӗр енне кӑна амаҫурине ман кӑтартас килмест. Амаҫурин хӑйӗн трагедийӗ. Вот хальхи вӑхӑтра пӗр енне кӑна ку шурӑ, ку хура темелле мар. Ку фашист, ку пирӗн мар. Амаҫури, ну, мӗнле калас ӗнтӗ, вот ҫапла кӑна ҫапла он тӑн ҫук, что ли, пуҫ ҫук Унӑн хӑйӗн драми пур. Вӑл хӑй ҫавнашкал ҫуралса юлнӑ та халӗ. Урисене уксахласа ҫӳрет, мӗн тӑвать тейӗпӗр та ведь амаҫури пулса кайнӑ. Вӑл питӗ кӑткӑс япала вӑл. Чӑваш киновӗшӗн ӑнтӑлакан ҫамрӑксемшӗн Амаҫури пуҫламӑш утӑм пулчӗ. Ҫулла пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнӗ фильм ӳкерме палӑртнӑ. Эпир шутламанччӗ те ҫак шая ҫити фильм ӳкерсе туса ҫитерме пултаратпӑр тесен те. Фильма ӳкерме пуҫласассӑн пирӗн ушкӑн ахаль те туслӑ ушкӑн татах ҫирӗпленчӗ, тусланчӗ. Ҫынсен идейисем, тӗрлӗ шухӑшсем, сӗнӳсем пара пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа шутларӑмӑр та тивӗҫлӗ шайри фильм туса пӗтерессе. Чӑвашла кино ӳкернӗ ҫынсем, эпир вот Валерий Иовлев, Оринов, эпӗ, эпир утмӑлалла ҫывхарса пыракан ҫынсем пурте. А пирӗн хыҫҫӑн ҫамрӑксем питех курӑнманччӗ. Халь вот тухрӗҫ Николай Семенов курапӑр, ман чӗре лӑпланчӗ, лӑпкӑ. А малтан шутлан, ну, пирӗн хыҫҫӑн пӗтетӗм вара, никам та ӳкермесен чӑвашла киносем тесе. Курапӑр, пур, вӑл савӑнтарать, вӑл пире, ну, лӑпкӑлӑх кӳрет темелле ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.